Pakpantan mahal na ina. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Pakanta po ang sa tuyong mahal na ina bilang pag-omaw sa Diyos sa sinpag-onra sa iya. Susunod ta po ang pagnubina para mientras, ito ka po muna. Mag-register po kamo ta, dokumento ta po ining sa tuyong mga aktibidad. Aning mahiling ta kung sisay nag-attender, pera nag-attender, kasuarin, anong okasyon. So, kaya po hantaman po yan sa napit, lalo na ta nag-a-apply po kita sa CBCP na maging National Shrine po kita. Kaya magayon na nahiling ta and may babalikan kita ng mga records. Ikadua, mag-register po kamo sa pagikan mga registration slip. Igwa po kitang raffle at yan, 10 na t-shirt, Fiesta t-shirt, Fiesta Salvacion 2024 t-shirt. So, free size. Bubunuton ta po yan at yan after the Mass. Sunod po gayod, kung dahil pa kitang tubig sa luwas, nakulon po baga kitang dispensers. Sa sunod gayod, makagantan ng tubig, ng aning pag-abot, pwede mag-iri ng tolos. Sige po, pangadji po kita kan danay na nubina, kay Nuestra Señora de Salvacion. Matindog po ang gabos. Inang mapagampon, Virgen di Salvacion, sa muyang warasan ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamumuton, Virgen di Salvacion, buhay pauswagon ni mga Bicolnon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay niya mong tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maluhod po.
Sa ngaran ka na maasin kanaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang ang damonyato ang satong isip asin puso. Girumdumonyato nakita na sa atubang nin Diyos, magpakumbaba huli ta para kasala, bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina ni Diyos, asin kan sa tuyang kaligtasan sa Jesus. Hagadon ta ang kapatawaranin sa tong mga kasailan. Gabos po. O Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos huli kan dugo na pinabulos ni sa imong aki duman sa krus. Itinaumos sa muya ang inaanin sa imong aki, na maniinaaman niya mo, inaanin sa muyang kaligtasan, huli kan gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa day niya mo pagiling sa samong kapwa, bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naguhulaw na magbagong buhay, maglalakaw sa dalanin sa imong mga tugon, Ama niya mo sa langit, amang maherakon, kay raki kami asin patawada, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matindog po. Bitonin langit, Birhen Maria, sa nagsasakit, dalangin ka. Ang natigala, Di malagalag, bilog na buhay sa pagsakay. Hinanyugaman ang inagaramay, ni sa mong puso, sakot pa man. Hinanyugaman ang inagarangay, din sa mong puso, sakot pa man. Ikan ilaw na maliwanag sa kadikluman, din kasalan, simong ilawan sa muyang dalan, nganing makamtan kalangitan. Inanyugaman ang inagarangay, din sa mong puso, sakot pa man. Hinanyugaman ang inagarangay, din sa mong puso, sakot pa man. maluhod po. Pamibi sa nobena. Girumduma o maugayo na Birhen Maria, na daypa na dangog sakod na pinagsabisabing binayaan mo, an si isay man na dumulok sa imong pag-ampon, nagarangkan sa imong ugay, asin nagagad kan sa imong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalaw kami sa imo, o birhen ng mga birhenes, asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, sa tubang mo kami minaluhod, pinagbabako kan gabat ni sa mong mga kasalan, hare pagsikwalan ang sa mong mga pagngayo-ngayo, at angani ihulikan sa imong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Birhen inang mapagampon, ikang inaanin sa mong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo ang bareta kan anghel, asin dinulot mo ang sa imong aki duman sa litukto kan kalbaryo, para sa samuyang kaligtasan. Kami iuyan ang lalaki na kinakabit kan tuumong kamot, asin sa imong iniligtas sa mga pag-alaman asin kasakitan. Ilinigtas mo kami sa koeripnanin kaiwal, na iyo ang demonyo na anpayo rinurunot kan sa imong bitis.
Ubiren inang mapagampon, ang dibotos mon surgon, sa mga sakit agawon. Biren di salbasyon, biren inang mapagampon, pakusugaan sa mong pagtubod, pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo nin Diyos na nagtios sa pagtubod sa muya. Pasarigaan sa mong paglaom, paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, hulikan sa mong kaluyahan, paglaom na sa tabang mo makamtan mi ang buhay na daing kasagkoran, palaadaan sa mong pagkamot, pagkamot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sa muyang Diyos, pagkamot sa imo asin sa samong kapwa, kami gabos sa imong mga aki, lugod kami magkaminurot mutan asin magpatarabang-tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, ninulita siring kay niyan sa imong buhay kanyaon kapadigdi sa daga. Buot niya mong makaarog sa imo sa buhay na banal asin haranis sa Diyos, buhay nin pamibi asin pakisumaro sa imo, sa kaibahan mo makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo, mahiling mi asin magpaglingkudan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin naghehelang, sa mga dukha asin nagtitios, ubiren inang mapagampon, ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga kahagadan sa biren di salbasyon ang simbagpo kan gabos, ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Biren inang mapagampon, mga aki mo agawon. Ilaw mo ang linalaom, sa sakit simo agawon. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan ng Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon munyaran. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang obispo, mga padi, suruga asin sangkubikan sa imong pangataman. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangin na hinguwahon, karahayan nin kagabsan, dala nin katanosan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Tawin nin katuninungan asin pagkaminuutan, ang gabos na katawuhan sa bilog na kinaaban. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Sa gabos na nagahelang ang sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na parauma na nasa pagagha, tabanging makaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang mga parasakay kunyaon sa kahandalan, umapod sa imon ngaran, kaligtasan makamtan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaong pasariga, sa pag-alaman agawa. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasailan iligtas sa karaatan, darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Ang dibotos mo surugon sa mga sakit agawon. Santa Maria, tabangian mga makahera, surugaan mga maluya, rangahaan mga nagtatangis, pamipian ang banwaan, ampunaan kapadean, dangugaan mga babaeng dibutos sa imo, asanan sa imong tabang mamatean kan gabos na nag-aarang sa imo. Tugutoy akong makapag-umaw sa imo, birin di salbasyon. Tawan sako ang bagsik laban sa samong kaiwal. Mamibi kita, kagurangnan warasan sa imong mga surugoon, andanay nakarahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria Birhen de Salvacion, inaan ni Kristo, inaan ni Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pagdusay. Birhen inang mapagampon, inaaning Diyos, pinangidam daing kasailan, katabang sa pagtubos kan kinaban, may 250 tauna na ikauya sa muya. Kami nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro,
para sa karahayanin sa mong kalag, na winaras mo sa mo, poon ikapodon, asin arangon mi sa ngaran na Beren di Salvasyon. Idinudusay mi sa iman bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Panukan ing grasya asin kagayonan, ikaan panalminganin sa mga pamilya, halea sa muyang banwaan ang mga maraot na gibon ni demonyo, asin gibuhan sa mong runa na paraiso nin kabanalan na Kristiyano. Sa irarong kan sa imong pagampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, an pagkaminuutan nin magagong, an edukasyon Kristiyana kan mga aki, an espiritu nin pamibi asin an gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin ang angako na halion mi an anuman na laban sa tugon ni Diyos, urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Suruga asin ang punaan mga pamayo kan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan asin karatan, ang gabos niya mong katuod, asin mga pinagkakautangan nin buot. Sangkubikan sa imong mantuan sa mong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan, asin katuninungan. Bendisyon niya sa mong mga rugaring, ang samong kabuludan asin kabaasan, ang samong mga tinanom na ginikanan sa mong kabungayan, sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan ni Nama, na kaiba ni Aki asin ng Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa panahon na rin kasagkoran. Amen. Mga pag-umaw, pag-umawon ang Diyos, Pag-umawon ng Diyos, pag-umawon ang sayang mahal na ngaran, pag-umawon ng sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon sa Jesucristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo, pag-umawon si Jesucristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ng ngaran ni Jesus, pag-umawon ang sayang kabanal-banaling puso, pag-umawon ng sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sayang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon ng sa iyang mahal-mahaling dugo, pag-umawon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ng Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ng mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ng banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Berhen asin ina, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinion na esposo, pag-umawon ng Diyos sa iyang mga angheles asin santos, pag-umawon ng Diyos sa iyang mga angheles asin santos. matindog po. An sa imong kagayonan, inumaw mingunyan, sa altar mo dinudulot, burak niya mong mahamot, sa dukan sa mong dulot, rosas nin pagkamuot. O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Daing hanggat mo itugot, na kami magmaimot. Siring na kami may burak, na sa imo dinudulot, sa kapwa mi man idulot, rosas ni
pagkamuot. O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Sinurusay sa mong buhay, ngani na maging maray, puso dai madigtaan, anuman nakasalan. O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Mapangadji po kita kang Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into all our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by this message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginnings, now and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. In the name of the Father, and of the Son, the Holy Spirit. Amen. Matukaw.
Diyos maray naga po sa intugabos, mga tugang. Ang misa po ngunyan may intensyon ng pasasalamat dulot kan mga minasunod. Samuel de la Cruz and family, Edgardo de Loeras and family, Mark Lester Sennett and family, Mr. and Mrs. Bernardo Rodriguez and family, Eman Delgado, Merlin Clerigo, 65th birthday of Leonardo Miñas, Evelyn Abad and family, Jam and Miriam P.G. Porceles, Aguilar family, Nelly Competente, Elena Aramado and family, Mercy Cuate, May Manyares and family. Special intention ni John Amor Cuerdo, May Manyares and family, asin sa pagpamibi sa kalag ni Hermogenes Sr., asin Marciano, asin sa gabos sa mga kalag dulot ni Evelyn Abad and family, Aguilar and Perdigon family. Ang Santa Misa po niyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Joseph Salando. Matindog po ang gabos. Puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, nauugman sa kuyang Espiritu, sa sakong paratubos. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, nauugman sa kuyang Espiritu, sa sakong paratubos. Taan ka pakumbabaan, nahiling sa saiyang uripon. Puon ngunyan paladan ako sa gabos na tao. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, nauugman sa kuyang Espiritu, sa sakong paratubos. Tasakoan makakamhan, naghimon ng dakulang bagay, asinan ngaranin sa tuyang kagurangnan banat. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, nauugman sa kuyang Espiritu, sa sakong paratubos. Taan ka pakumbabaan, nahiling sa saiyang uripon. Puon ngunyan paladan ako sa gabos na tao. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, nauugman sa kuyang Espiritu, sa sakong paratubos. Nauugman sa kuyang Espiritu, sa sakong paratubos. Sa ngaran ka nama, asing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kagurangnan tan pagkamot kan Dios, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasindo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, mag-ako kita kan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sindo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, dani na Birhen,
sa gabos na angeles sa sinsantos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Mayrak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan pakapatawadan sa tong mga kasalan darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurang nan mahera ka, kagurang nan mahera ka, Kristo mahera ka, Kristo mahera ka. Kagurang nan mahera ka, kagurang nan mahera ka. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Asin sa daga katuninungan, sa mga taong marhayan buot. Inuumang miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapamuraw ay miika. Pinapasalamatan miika, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Kagurang na naging butong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinabangan kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinabangan aguaan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka nama, kaheraki kami. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw.
Jesucristo, kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Amen, Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpili kay Santa Mariang Birhen, inakan paradigtas, nangungurog sa kapakumbabaan asin kadukhaan. Warasan namimibi kami, ni kaming nagsusunod kan siyang mga paarog, makautob nin paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Uli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Hirak man kan mga nag-iisip ning kasalan, asin nagmumukna sa saindang higdaan nin karatan. Pagkaagang amay ginigibo ninda, huli ta may kapangyarihan an saindang mga kamot. Naaara sinda sa mga kabasan, inaagaw ninda, sa mga harong kinukuan ninda. Ang kagharong dinadaya ninda kan sa iyang harong. An kapwatawo kan sa iyang pamana. Kaya iyo ini ang sabi ning kagurangnan. Nag-iisip ako sa kapag-arakian na inining karatan, na daining ikakalikay ang sa indong liog. Dai na kamo maglalakaw sa kapaabaw-abawan, huli tamaraot na gayo ang panahon na iyan. Sa aldaw na iyan, pag-uulog-ulogon kamo. Aawitan kamo nin awit sa gadan, asin may hinakit kamo. Napahamak ng gad kita, liniwat an kahirasan nin sa tuyang banwaan. Hinarali sa to an mga kabasan, asin binaranga sa mga nakabihag sa to. Kaya dainin matao sa indo ning kahirasan, sa kasararuan ning kagurangnan. Tataramo ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hare paglingawi an mga dukha kagurangnan. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. Tadaw tayaon ka sa harayo kagurangnan. Tadaw ta nagtatago ka kung kami na sa kahorasaan. Ang mga maraot nagpapasakit sa mga dukha, asin dinadakop sa siod ni saindang mga padaya. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. Ang mga maraot minaumaw, kang kamauta ni sa iyang puso. Ang maaaraon na tao naglalanghad sa Diyos. Sa iyang kapaabaw-abawan da siya naghahanap sa Diyos. Mayo ang Diyos sa iyang mga pag-iisip. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. Nahihiling mo ini haros tanamasdan mo, ang kahorasaan asin kasakitan, tanganing masudya sindakan sa imong kamot. Kaya sa imo minapaampon ang dukha, ika ang paalawan kan mga dainin magurang. Hare paglingawi ang mga dukha kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo.
Alleluia, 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 Alleluia. Paladan ka, O Maria, panukaning grasya, ang kagurang na Dios, yaon sa imo. Alleluia, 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 Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangan. Pagluwas sa sinagoga, ang mga Fariseo nag-isip kung sa anong paagi ikakapagadan ninda si Jesus. Ininaisihan ni Jesus, kaya naghali siya duman. Sinunod niya siya nindakol na mga tao. Sindagabos sa iyang binulong asin pinatanidan na dai ipag-usip. Digdi na utoban sinabi ni Propeta Isaías, hil nga an sa kong surgoon, sa kong pinili, sa kong namumutan, sa kong padangat. Itatao ko sa iya ang sa kong espirito, tanganing ang katanosan irukyaw sa mga banwaan. Dai makikiiwal, dai makurahaw, dai maribok sa mga tinampo, dai mabari kan kawayan na pasa, dai maparong kan mitsa na nag-aaso sa god na manggana an katanosan. Siya an paglaom kan mga banwaan. An marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pag-omaw sa imo Kristo. Viva la Virgen! Parakpakanta po ang mahal na ina. Ikapito sa 7 Sabados, sisay ang nakapito. Nakapito, nakasobrama nakabanga, nakakapito. Nakaanom, nakalima, nakaapat, tulo, duwa. So iba, saro, sigurado. Tayaw ang digdi. Salamat sa mahal na Diyos. Parakpakan tagagabos. Pagpahayag ng debosyon sa mahal na ina. 7 Sabados, sa tuyang pinunan, 2 taon na ang nakalipas. Ginigibuta ikatulong Sabado, kan kada bulan poon Enero, sagkod Hulyo. Ikatulo, dahil ang kapiestahan niya sa ikatulong Sabado kan Agosto. 7, dahil sa pagpuon pa sana kan taon, napupuunan ta na ang pagpagirumdum niya to sa sadirita, asin pag-andam niya to sa satuyang komunidad para sa pagselebrar kan kapisan ni ina sa ikatulong Sabado kan Agosto. Ikawalong bulan kan taon. Ang bagay na ini mga tugang kaipuhan ta bilang tanda na nagpapagirumdom sa sato. Taan tawo malingawon. Kaipuhan nintanda na magpapagirumdom. Kaya nga ni kita kadakol kitang mga tanda na iminumok na sa sarong lugar. May mga tanda dyan, tanganing day kita mawara. May mga signage na kulang nga ni digdi po
sa tiwi, kulang po digdi sa satuyang barangay. Ngata, matataram ko iyan, kadakol ang nakakalampas po digdi. Dahil na naninda nahihiling kung saan ang simbahan. Mas nawawara dahil daing tanda, daing signage kulang. Igwaman, pero kulang. Kaya po ang giraray pintahan, kaya po ang giraray ikaag kung saan na mahihiling tulos. Kaya po ang tanin tanda, sa mag-agom halimbawa, pagkatapos ning kasal, katapos nin pagmati na maugmahon, kadakol kay ribana nakikiugma, mawawalat ka mo, pagkatapos kan kasal ka mo na sana, kamo na mahampang kan mga pagbalo, kan buhay, na pwedeng magbusol sa sarong tao na makalingaw kan sa iyang sinumpaan. Kaya po nin tanda nin, halimbawa nin sinsing, kapag sinusulot, napapagirumdom. Malilingawan kita, kaya kaipuhan ta nin tanda. Sa mga babasahon ngunyan, nahiling ta, na ang mga tao sa panahon ni Jesus nakalingaw, kan ipinanuga ning kagurangnan asin kan sindang agrangay man, na magkaigwanin para tubos, sinda nagkukurahaw ning kaligtasan, asin ipinanuga ning kagurangnan, pero nakalingaw sinda. Dahil ninda namid bidan ang dakulang tanda na tinao sinda sa tao ninda, si Jesus ang kagurangnan. Kaya nga ni, nadangog ta sa Ebanghelyo ngunyan, pagluwas sa sinagoga, ang mga Fariseo nag-isip, kung sa anong paagi ikakapagadan ninda si Jesus. So tanda, na dahil ninda namin midbidan, gusto pa nindang halion, ipagadan. Nalingawan ninda ang Diyos, asinan siyang panuga. Nalingaw naman ninda ang pinakairarom na kamautan ninda sa sindang buhay. Saya, enot na binasa, yaw man dyan, ang tao na nakakalingaw si Diyos. Nata, sabi digdi sa ni Propeta Mika, serak man kan mga nag-iisip ng kasalan asin nagmumuk na sa sindang higdaan ng karatan, asin pagkaaga ginigibo ninda. Nakalingaw sinda sa Diyos asin sa iyang mga tugon. Inahali ninda ang Diyos sa sindang buhay, asin sa tawong iyan, herak man. Kaya ano ang sarong definition niyato na pwedeng itao sa kasalan? Ang pagkalingaw. Sin is forgetfulness of God and His mercy and love for us. Sin is forgetfulness of God's promise and His faithfulness to this promise. Natandaan nindo sa humiliya ni Father Oloy kan Fiesta digdi, July 2. Anong sabi niya? Si Maria, tanda. Tinaong tanda ng Diyos, asin sa paagi niya, tinataraman niyan banwanin Israel, dahil siya nakalingaw, bako siyang dagit, dahil niya sinarahan ang langit, sa punto na dahil na nagbubulos na biyaya sa inda, dahil naman sa indang pagiging masumbikal. Kaya si Maria, tanda, sign that God remembers. It is man who forgets God, but God will never forget us. Sabi nga ni, sa kantang paborito ta, na kinakanta pag may gadan, ano ito? Ano so paborito tang kanta? Hindi kita malilimutan. Bako man po yan actually kinumpos para sa gadan, para sa buhay iyan. Awit iyan nin Diyos sa sato na mga buhay pa, na nakakalingaw na sa iya, hindi kita malilimutan kailanman. Malilimutan ba ng ina ang kanyang anak? Hindi. Kaya si Maria, tanda na ang Diyos na inakakalingaw. Pero ini man pagirumdom sa sato, na kita nakakalingaw. Kan kadakol na bagay, urog na kan mga importanteng bagay sa buhay ta. Ano ang nakakapalingaw sa to? Kadaklan na bes, nakakapalingaw sa to, mga kinabano na bagay. Pag nahuhumaling na kita sa mga kinabano na bagay, pag ang sa tuyang buhay, lubos ng matiwasay sa punto na naisip ta, ako, sapat na. I am sufficient to myself. Dahil ko nakaipuan ang Diyos, dahil kaipuan ng tabang ni ina, dahil ko nakaipuan ng
pag andurog kan sa kuyang kapwa. We become self-sufficient. As in, dahil kayan ang pagiling ta sa diri, kita ang kagurangnan na, mayo na baya nin Diyos. Sinalidahan ta na siya sa iyang trono. Kita nang nakatukaw sa trono nin Diyos. Kaya ang mga tanda kayan, pagiging mapaabaw-abaw. Tanda kayan, ang pagbalubagi sa kapwa. Day pagrespeto sa sindang ngaran. Tanda kaiyan, mga sinyal na kita nakakalingaw sa Diyos dahil kita na nagigibong Diyos sa dirita. Pag kita mga tugang day ng pagmakulog, pag malasakit na namamatayan sa kapwa. Pag kita day natataong magdangog, so gusto ta sana ang mangyari. Kung kita mga tugang, tinawan kita nin 7 aldaw sa simana, ni Domingo pinagkakaita na sa kagurangnan. Kadakol kitang tinataram na mga excuses. Pero dahil man kita talaga nagtataukan sa tuyang sadiri, panahon, atensyon, kusog, sa kagurangnan. Nasa iya man sa nangani, naghali ang gabos na ini. Sa kakayanan na singkusog, napapangyari ta, na kita maghanap buhay. Pero lugod si pinagikanan na lilingawan ta. Nata, kita nabayaan Diyos sa sadiritang buhay. Kaya nag-abot si Propeta Mika, nag-abot ang kagurangnan sa tao ninbanwaan na nakakalingaw na sa Diyos. Pero aram nindo mga tugang, kita, simbahan, komunidad, kita man dapat maging tanda sa kinaban na nakakalingaw o madaling makalingaw sa Diyos. Sa paagi po kan sa tuyang pag sa Diyos, pagsimba, pagrani sa mga sakramento, pakipag-ulian sa Diyos sa pagining pagkumpisal. Sa paagi nin mga debosyon, arog kayo ning ginigibota, kita nagiging tanda sa kinaban na nakakalingaw na. Pero ba kung pasin maging tanda mga tugang? Dahil siring ki Propeta Mika, siring ki Jesus, ang kinaban habo na mapagirumduman kan tanda. Habo mapagirumduman kan Diyos nata, tapag ang Diyos luminaog sa buhay ta, nangangahulugan ka iyan, nagahagad man iyan nin pagbabago, nin pagbirik nin isip, nin pagwalat kan mga bagay na day nakakatabang o nakakapugol sa pagtalubo niya to bilang mga tao o magdara sa to sa tunay na pag-asenso. Bako siya na sa material na bagay, pero kaibanan iyan. Pag-asenso sa kalag. Habo takan mga tanda, kaya nga mga propeta ginagadan, pinagbabalo-bagi, rinaraot, pinapara. Arog ni Jesus, ginadan. Tabo kan kinaban na magbago. Nata, nangangahulugan ka iyan, babayaan ninda ang kaisipan na sinda ang Diyos sa sadiri nindang buhay. Si Maria, tanda, pero sarong pangarugan, nakanahiling niya, tinaw siya ang tanda. Nagapot siya, paano ini mangyayari? Tinawan siya nin tanda, nin kagurangnan. Ang sa imong pinsan ni si Elizabeth, nangingidam na. Tinawa siya nin tanda sa iyang puso, kan Espiritu Santo, pinakusugan sa iyang pagtubod. Asin siya nagtubod. Kaya sabi nga ni, di ko aram kung si sa ining santo, siguro si San Agustin, bago pa man pinangidam ni Maria si Jesus sa iyang tulak, ipinangidam na niya si Jesus sa iyang puso. Nata, ta siya nagtubod. Kaya si Maria, siring sa to, ordinaryong tao, nag-agi man sa konbersyon. Dahil nangangulugan na siyang dahil pinangidam sa kasalan, dahil naman siya nangangaipuning konbersyon. Tao siya, kaya po niyang magtalubo man sa pagtubod. Kaya siya nagiging pangarugan niya to. But sabihin ang siyang ginibo, kayang abuton man niya to. Bako sa sadiri niya tong kusog, kundi sa kusog kan biyaya nin Diyos. Tabangan man kita nin mahal na ina, na maging tanda sa kinaban, pero kita man maging atentibo sa mga tanda na tinatao sa to nin Diyos, urual daw.
Itas niya to sa tuyang amang langit nun, mamumuto na sinmayrakon, ang sa tuyang mga pangangiipo. Kita ginibong niyang mga aki, namumutan niya, kaya magsarig kita sa iyang tabang asin pagsurog. Kita magsabi, kagurangnan, inanyaga, an sa mong pamibi, huli ki Berhen Maria. Ang banal na banwaan ng Diyos, tanganing bantayan ang punon asin surugon, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi, huli ki Berhen Maria. Ang gabos na banwaan sa kinaban, tanganing papagdanayon ang katuninungan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi, huli ki Berhen Maria. Ang gabos na mga nagtitios, tanganing kahirakan, tabangan asin rangahon, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, nanyugaan sa mong pamibi, pamibi, huli ki Berhen Maria. Kita gabos na kaayon sa parokya, tanganin maging mga tunay na Kristiyano na nabubuhay susog sa Ebanghelyo ni Kristo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugaan sa mong pamibi, huli ki Berhen Maria. Hinanyuga Ama ang samuyang pamibi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Inuumaw ka kagurangnan, O Diyos ning gabos, nalinalang ulitas sa imo, pagkamatinao, nahag-ako kami, nin tinapay na idinudulot, misa imo, bunga kang daga, asin kan ibo, kan mga kamot, nin mga tabo. Ini magiging para sa mo, tinapay nin buhay, pag umawo ng Diyos, pag umawo ng Diyos, pag umawo ng Diyos, sakot mama. Inuumaw ka kagurangnan, O Diyos ning gabos, nalinalang ulitas sa im, pagkamatinao, nahag-ako kami, nin arak na idinudulot, misa imo, bunga kan balagon, asin kan gibo, kan mga kamot, nin mga tao. Ini magiging para sa mo, inumunin ka lang, pag umawo ng Diyos, pag umawo ng Diyos, pag umawo ng Diyos, sagot pa man. Magpamibi ka mo mga tugang, tinganingan sako, asinan sindong atang maako manlugod kan Dios amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran,
para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan paki ako ining mga atang kan sa mong devosyon, asin warasan na kaming nagrorumdom kan gawi, nin labi-labing pagkamuot kan simong aki, mapapusog kan paarog ni Santa Mariang Birhen, sa pagkamot si imo asin sa kapwa, hudi ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa asin nakakaligtas na magpahayag kami nin pagtubod sa imo, na makangangalas sa kausugan kan gabos na santo sa sinurog ng gayo sa pagrumdom kay Santa Mariang Birhen. Magpadakula kami kanugay mo sa magayagayan niyang pag-omaw. Totoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga. Asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak. Kandungawon mo ang si imong surgoon sa iyang kapakumbabaan. Asin itinaumuhudi sa iya ang paraligtas nin tao. Anaki imong Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Kaya hukbo nin mga angeles, nagsasambakan si imong kamahalan, nag-oogma sa tubang mo sagkod paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sinda, an sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos din mga hukom, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, Osanna, Osanna, sa kaitaasan, sa kaitaasan, paladanan minadigdig, sa ngaran kang kagurangnan, Osanna, Osanna, sa kaitaasan, sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sargaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon. Nagko siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkunyamaning kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyong mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibunindo sa pagrumdom sa sakot. Misteryo kan pagtubod, Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamare
Kaya kami na nagroromdom kan siyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot si mo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kadis ng kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan si imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina ni Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay bakan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay to pa nakapagayagaya sa imo magkanigong magin kay ras kan buhay, na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na togon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kalayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, linsiring sa langit, ang sa mong kakanon sa arwaldaw, itao mo sa muyangon niya, asin patawaron mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami magdaraha sa sugod, kundi agawa kami sa maraot. Agaw kami sa gabos sa maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw nyamoan katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan si mong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong, para ligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imuan kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa si imong mga apostoles,
katuninongan iwiniwalat ko si Indo, ang sakong katuninongan itinataw ko si Indo. Ari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan si imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo, gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Nagpaparakan mga kasalan kan kiginaman mahera ka Kordero kan Diyos na nagpaparakan mga kasalan tawiman kami o kagurangan Uyaan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan baka ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Maria, ina ko, ako'y anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako, kay Kristong kuya ko, anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Maging aking tulay sa langit kong pagay, sa bingit ng hukay, tagnan aking kamay. Maria, ina ko, ako'y anak mo,
sabihin sa Kanya, aking dusa saya, imulong sa Kanyang minamahal kong siya. Maria, ina ko, ako'y anak mo, kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Kay Kristong kuya ko, akayin mo ako. Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa simong simbahan, na andalan kan ebanghelyo na pinakusog kan bagsik kining sakramento, masigkat na maglakaw sa God na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninungan, na mamuraway ng pinapakinabangan sa God paman ni Beren Maria sa imong mapakumbabang surgoon. Udi ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw muna kita tabi, iodyantaan na salve. Hello. Ano nga ni po so salmo so bago? Natandaan nindo? Hirapon. Anong so salmo sa bago? So simbag ta sa salmo? Itong patugmanan takan sa tuyang pagurop-urop sa bagoan. Sabi, hari paglingawi. O nalingawan tulos nindo. Hari paglingawi kagurangnanan mga dukha. So, ang maray na bareta, sa katunayan, ang Diyos dahil nakakalingaw sa mga duka. Ang mga duka, iyusuy mga may pagkaaram na sindawarang-wara kung mayo man ang Diyos. Yan ang duka sa ibang ilba. Kung supubring dahil sintabo, iyo man. Pero si tawo na ang pagsarig yaon sa mahal na Diyos, dahil aram niya na kung siya sa na mayong-mayo siya. Ano? Kaya yan ang dukha. Kaya dahi ta paglingawan iyan, hari paglingawi niya to. Iyo po, na dahi nakakalingaw ang kagurangnan. Kaya sabi ta, kay puntanin mga tanda na magpapagirumdom. So bilang tanda na maabot ng piyesta, ay bako ini. So, ini po, may dua po kitang t-shirt. Ini po, t-shirt para sa mga maiba sa prosesyon sa dagat. Ini ang uniform. Taday ta naman kay po nin ID. Taday naman magagamit pa ka prosesyon. So mga baga, pinalaminate. Mas maray na sa ng t-shirt. Kaya sumaiba po sa prosesyon sa August 17, masulok po kaini. Not blue t-shirt. So syempre, babakalon nindo. Hari paglingawi iyan. Kaya data ini paparapol. O gusto nyo iparapol. So manggana kini maiba. Pwede man. Ini po ang t-shirt para sa gabos na gusto. Para sa piyesta. May procession po kita. By the way, paki-prepare po kan mga schedule, kan piyesta sa nobinaryo. At yan, pailing tayo yan, pasadaan tayo yan. Ini po ang t-shirt. Available po ini for 250 pesos. Ini po tablo, medyo may ini po, maray na klaseng t-shirt. Maray na klase man ini, pero 300 po ini. Iyo po. Sige tabi. Ini muna tabing 250 ani parapol ta. Sampulo. Sampulong 250. Sige. Ining t-shirt na white. Sisay tabi, pwedeng magtabang. Ma'am Sean. Sige. Ini man po sa mga registration nindo, pigtitipon tapuan mga ngaran nindo, dahil kung nakapito ka mo, siring kan pinanuga ko last year, na day man nagibo ta, na so record ta, dahil na-record na maray. So nakapito, may certificate na nakakompleto sinda. Ayo po,
may certificate. Though kan may day kita nakaparecord, pero honesty, ano na siya na, policy. So nakapito, maski day nakarecord kan may, magtaram siya na po. Sige, tabi. Bunot ka tabi, ki 5 man. 3, 2. Okay, so maapod po, magdigdi, i-claim tulos. Pag wara digdi, mabunot giraray kita. Tabi, sabay-sabay nindong i-claim digdi sa inutan. Maria Yvonne Domanais, Libton. Digdi, dyan naman, tindog mo na po. Maria Haide Fe Aldea, Sugod. Puro mga Maria ini. Digdi na po, magtindog mo na tabi. Dyan mo na tabi. Tamababa kami at yan. Yan. Ludi Arias, Kan Kapantawan, Ligaspi. Puro mga babae niya. Al Francis Mendoza, Kan Kararayan Tiwi. And Carl Cedric Abellano, Barangay Sugod. Ano po kayo ini? Separate. Ini. And Fe Convencido, Bariis. Jessa Benibe, Maynonong. Christine Joy 14, Maynonong. Digdi na po. Linya na po digdi sa inutan. Nakampang sa tao. Francia Bismonte, Sugod. Dakulo ng Sugod. Ronald Mendoza, Tiwi. Diyan na po. So, day makadigdi, mabunot giraray kita. Tira na po. Kompleto, yaon ka, boss. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sisay pang siyam. Pang siyam. Okay. So, day magdigdi, mabunot pa kitang saro. 5, 4, 3, 2, 1. Initabi, si Crewman Kester Bobis, Uyama, Tiwi. Yaon po. Very good. Parakpakan ta po, Sinda. T-shirt. Pwede po nindo iyan salidahan tulos, exchange tulos nindo. Dahil mo na pagsulugon. Kung ang size po, dakulaon sa diton sa indo, pwede po nindong ibalyo digdi. So, available na po. Nagkapirang available. Pirat ng available na t-shirt kan sa piyesta. Available man po sa t-shirt na so paborito itong t-shirt na so full sublimation. So, may 50 nang available na for sale na t-shirt. Okay? Igwa na kitang sistema sa Palakaya sa pagluna, day pa? Paano pag-register? Si Sayma Luna, day pa? Okay, sige. So, barangay ang pagpalista. Kaya day tayo muna papaluwas ang t-shirt na blue. I-reserve tayo yan sa Mairiba, sa prosesyon sa dagat. Okay. Kadua po, pasadahan ta siya ng madali ang schedule. Nakapost na po ini sa Facebook. Pero, mahagad daw tabi akong microphone na wireless. Hello. Yan na po si schedule. Saan poon po niya to bako po iyan. Poon po kay sa Nobinaryo. An poon po ka Nobinaryo sa August 8. So, uro aldaw po iyan. Siyam na aldaw.
arog po kayo ni an schedule niya pag weekdays, bot sabihon ba kung Sabado o Domingo. May Eucharistic Adoration pag 5:30. So kaiba na dyan po, morning praise, rosary, confession. And susundan po yan ng Pilgrim's Mass, 6:30. Pag sinabing Pilgrim's Mass, naglalaom kita na dakol ang madigding tao na hali sa luwas kan tiwi. Ano po? So para sa Inday yan. Pero syempre para sa Tuman. 8:30, morning praise giraray, catechesis, nubina, confession. Ang catechesis nasa video, hilingon ta kung papaano ta ini. Asin susundan po yan after 1 hour nin Pilgrim's Mass. Sponsored Mass iyan kan mga vicariates. So yaon dyan halimbawa, Vicariate of St. John the Baptist. Tapos 2 o'clock, Pilgrim's Mass naman. Ang Pilgrim's Mass na 2 o'clock, piglalaom ta na makuata ang partisipasyon kan mga LGUs. Asin iba pang mga grupo. Pwede sindang aga na amay o pwede sindang alas 2. And 4 o'clock, procession. Pero bago ang procession, manubina muna, kiina, asin, paka-procession, misa kan mga parishioners. Pero syempre, welcome ang gabos. So yan po ang sa tuyong schedule. Pirang misa iyan. 1, 2, 3, 4. Sa 4 na misa po iyan. And then, day 1, day 2, day 3. Ang day 3 ta po, Saturday. Medyo naiba po yan dahil piyesta sa Tiwi. So, araw kayo ng schedule. Alas 5, Eucharistic Adoration. Morning Praise, Rosary Confession. 6 o'clock, Pilgrim's Mass. 7:30, Pilgrim's Mass. 9 o'clock, Eucharistic Adoration. And then 9:30, Pilgrim's Mass. 11, Pilgrim's Mass. 2 o'clock, Pilgrim's Mass. Procession, alas 4, alas 5, Parishioners Mass. So, dakulo na misa kita sa aldaw na iyan. Ta Sabado, aldaw man iyan ni ina. Domingo, arag po kayo ning day 4. Ang Domingo, 4:30, Eucharistic Adoration. Tanganing oral daw may Eucharistic Adoration, Morning Praise Rosary. And then, so, regular na misa tang alas 5, minapoon. Pero may dugang pakitang 2 misa sa hapon, alauna, ikakagta na mo ng Children's Mass, and then, alas 5:30. So, Pilgrim's Mass man po ang 4 o'clock, pero habang nag-misa digdi, so iba nag-procession. So, yan po ang Domingo. And then, day 5, siring kan weekday Mass. Day 6, day 7, day 8. Maiiba po ang day 9 dahil ini ang last day kan Nobina. So, 5:30, Eucharistic Adoration. 6:30, Pilgrim's Mass. 8:30, Morning Praise. 9:30, Pilgrim's Mass. St. Stephen Proto-Martyr. So, Vicarian Mass ini. 2:30, Pilgrim's Mass. 2 o'clock dapat iyan. 2 o'clock, dahil na, dahil pa na bago. 2 o'clock, Pilgrim's Mass. 4 o'clock o 4:30, Grand Procession de Luz y Salvación. So, Procession of Light and Salvation for Peace and Justice. So, yan po. Imbitado po kamo, gari ini, culmination man ini kan 7 Sabados. Bako na lang aga, naroon kining ginigibot na kundi, hapon pabanggi naman. Babalik ta dun ta naman, pabanggi. So, Procession of Light po yan, magdara kamong kandila, o itong susulo. So poon po iyan, giraray sa sugod kung bako umando man na sa Barangay Naga. Pwede po iyan na Uro-Halawig, 7 kilometro. So, pag abot po digdi, bako po, pakiano mo na tabi, 16, dahil pa ko tapos. 16 po. Day 9, pag abot digdi, Solemn Vespers. O hilingon ta, pigadalan ko ni baka misa mo na. Tapakatapos po kan misa, Shrine Ministry Night. But sabihin, maimbitar po kita, may programa po kita, gigibuntan misa pag-abot sa procession, pag-abot kan procession ang misa sa pier, tapos duman naman gibunta, gari, anong apod ka iyan? Barrio Fiesta na Bisperas. Pero may bisita kita sa mga nagtatarabang po sa to,
digdi sa shrine ni ina. So iimbitaran ta po sinda. So and then after kan shrine ministry night, simple dinner, maano po kita, Barrio Fest, sabot sabihin, maagape po kita sa mga taga-digdi, pigihikayat ko, pigimbitaran na magdara po kita, agape. Tapos madugang po ang parokya sa kakanon. So duman kita sa pier. Then pagkatapos kaiyan na karakanan, susunod tang vespers. Pag piyesta po, 17, alas 4 po, misa sa Daliwawa, sa Huruan Pier, Don Mas. 5 o'clock, aurora sa dagat, o sakay ni ina sa dagat, maritime procession. 5:30, digdi sa, duman iyan, suduwang sunudan, syempre sa pier. So digdi sa parokya, mapoonin 5:30, morning praise, nobina, tapos pilgrim's mass na 6. Ang sunod, 7:30. Then 9:30, pontifical mass, and then 11:30. So 5 lang po ang misa pagkaaga. Ano po? So, and then pag hapon, po, PM, 17. Pag hapon po, I think alauna po ang poon. Dahil na iba na post. Alauna po, Pilgrim's Mass, 2:30, 4, 5:30. And then, pag alas 7 po, sa pier, may Huruan Musical, Bicol Musical. So, duman po, dahil yun ng stage na pig-set up. Dahil pagkabanggi po, may Huruan Bicol Musical. So, pwede man po, hilingon ta, paplanuhan to po ini. Dahil po ining bayad, libre po ini sa Indogabo, sa komunidad. Ano po? So nahiling sa Legazpi, sa Ligao, sa Tabaco, mahiling man po digdi sa Huruan. And then alas 8, so adorasyon nocturna, alas 10 baya. And then Sunday, ini po ang misa. Ang misa, dakulon po iyan, gayod iyan, sunod-sunod, alas 4, nga taamayon. Dahil ang masirimba dyan sa mga haling bulan, sorsugo na siniba pa, na ma-overnight na digdi. Tapakasim baninda, normally maharali naman, mauruli na iyan. Iyo? So, tanganing medyo, dahil suan kita digdi, maka-decongest naman po kita. So, 4, 5, 6:30, 8, 9:30, 11, 1, 2:30, 4, 5:30, last mass, 7 p.m. So, unsing misa po iyan pag Domingo. Open pa po kita, dahil pa ako nagpo-post kan mga pigikayat na so gustong mag-sponsor kimi sa bilang Pilgrims Group, magpahayag, magsurat, i-assign ta po kung saan gusto ninda. So hapotun ta na muna kamo kung nuarin nindo gusto, pwede sa indo. Pero kung halimbawa may naenot na, di hanapan na kamo kaibang oras man po. So tig-encourage ta po ang mga komunidad, opisina, pribado o government na mag-organize ng Pilgrims Group. Iyo po. Tapos mataram po kamo sa pagin ng Facebook kasin email, kuno rin po nindo gusto mag-sponsor. Anong gustong sabihin kan mas sponsor? Ang mas sponsor inot, nag-attender nin misa. Nadakol kamo. Pangduwa, kung igwa kamong choir, igwa kamong mga installed lectors, papaubaya mi sa indo po ang pag-service sa misa. Ma-assist lang po ang Shrine Ministry, ang PPC digdi. Maantabay sana. Kung igwa kamong padi, magtaram kamo. Kung may available man kita po na padi digdi. So, yan po ang mga community mass sponsor. As in man, syempre, dahil pilgrimage, nagpapasalamat kamo, madulot man po kamo sa indong tabang sa harong nin mahal na ina. Nahiling po nindo, pipuunan ta na po digding patrabaho, ining dakulong pa actually. So, pero luway-luwayon ta po iyan, tanganing pag-abot kan 2026, mas maayos, magayon, ang harong ni mahal na ina. So, community mass sponsor, Pilgrims Mass Group, madulot man po. So, kamo kain ma-organize. Sa tawan ko kamong letters. So, yan po ang mga responsibilidad kaya. Okay po. Ano pa po ng mga pagirumdom? Iga pang pagirumdom. Ika na po magpasalamat. Mapasalamat po kita. Si Ma'am Sean na po, mapasalamat.
Okay, good morning po. Sa ngunyan po, iyo ang ikapitong, 7 Sabados, pag ano ta po kay Mama Mary. So, para po sa mga nakapitong Sabado, congratulations po. So, God bless po sa Satuya Gabos. Okay, so, sa ngaran po kan Paris Pastoral Council sa pamamayokan sa tuyang Kura Paroko, si Reverend Father Joseph Salando, asin sa iya pong kaibang padi, si Reverend Father Erwin Piraha, buot mi pong magpasalamat sa mga minasunod po, Barangay Council of Tigbi, headed by Punong Barangay Adonis Templado. Barangay Council of Kararayan, headed by Barangay Captain Roger Cantes. Barangay Council of Bariis, headed by Joseph De Vera. Then Barangay Council of Huruan, headed by Punong Barangay Ricardo Trinidad. Barangay Tanod of Sugod, Lourdes, Bariis, and Huruan po. Bud's Mobile Sound System, John Gonzalez and family, Miss Chris Boyon and company, Tiboy Trinidad. So ini po ang driver kan sa tuya pong tricycle na pigsi-service po kang inot na Sabado hanggang ngunyan po. Barangay Pastoral Council from Mayong to Sugod. Tao Gamapay, Huruan Chapter, Huruan Farmers and Fisher Folk Association, Tiwi Municipal Treasurer's Office. So ini po, mga nagpalugaw po unyan. Buyadores po ni Ina, ULS, Acolytes, Tingog ni Ina Acquire, parishioners of Barangay Kapantawan, yaon po dyan sa Cap-Eri. So thank you po. St. Lawrence de Martir Paris, Tiwi. St. Anthony of Padua, San Antonio, Tabaco. St. Vincent Ferrer Paris and the Yusisan Shrine. Thank you po. St. Joaquim and Anne Malinaw. Pilgrims and devotees of Nuestra Señora de Salvacion. Sa gabos po na nagtarabang, nagrilinig, asin nagpreparar, asin nagpartisipar sa ikapitong 7 Sabados nin Aurora. Salamat po sa Indo gabos. Diyos ang magbalos po sa Indo. Okay, so announcement po. Igwa po kita ning fundraising, enot po so alkansiya nin pagkamuot. So buot po magbakal, magdumana lang po sa opisina. Ini po pwede nindong i-offer sa indo pong birthday or kung ano man po na special celebration kan sa indo pong pamilya. So ini po tabang nindo po sa Samuyang Parokya para po sa padagos na proyekto. Siring man po itong kasubagong t-shirt na pahiling po ni Father Joseph. Iyo pa po ito ang Samuya pong fundraising sa ngunyan. So, salamat po sa gabos. Bot ko man po na magpasalamat, si Midbidon, asin pagpasalamat an magayon, nadaloy, mabunga, na pag-urulay, pag-urop-urop, pagkanood sa lambang saro, kan kasuhapo na ginibong Albay Faith Tourism Forum. I think it's first time na ginibot na po iyan. Nagtiri po ng mga eksperto sa kanyang field para pag-urulayan kung paano ang mga parokya digdi, ang mga munisipyo sa Albay, magtarabangan, tanganing urugtang mapayaman, asin maihiras, ang satuyang kultura, ang yaman ng kultura, ang satuyang heritage, mga pamanang kan satuyang lahi. No? So, ginipo po iyan sa pangingenot po kan LGU Cantiwi, headed by Mayor Jaime Villanueva,
asin kan Municipal Tourism Office. So para pasalamatan po sinda, para pakanta po sinda. Though open po ining urulay na ini manungod sa faith tourism para sa bilog na probinsya, pero sa rong special na focus po kayan ang Tiwi, asin syempre ang patrona kan Albay, si Nuestra Señora de Salvacion. Saro po digdi sa mga speakers, butong midbidon, asin pasalamatan, matabang man po siya sa to, asin kan sa mga estudyante na magibo po ng pig-apod, magibo silang field school o field research. Manungod kan kultura po digdi, nakatakod kan debosyon ni kay Nuestra Señora de Salvacion. Hali po sa University of the Philippines, Department of Anthropology, si Professor Carlos Tatel. Professor. So, mahiling po nindo siya, and then siyang mga estudyante dahil ma-star po sinda digdi. Pira po ini, 10 years po? Hindi naman 10 years. Mga ilang weeks or months, makikipag-istoryahan po sa locals. So, yan po ang sarong project na nagdadangadang. Ikadua po, kung mahapot ka mo, inorin ini matatapos, igsikap na mapatiles iningon yan bago mag-novena mas, pero sailing ko day kaya, day pa kaya. Buda, day pa man kwarta na nag-aabot para digdi sa tiles. Ang nakompleto na, asin pinagpapasalamat ang 2.5 million na kaipuwanta po para digdi mismo sa retablo ining sa likod na nahiling nito. Kaya salamat po sa Indo sa 2.5 million. Part kaya na tinaw na 2.5 million sa paglibot ni Ina sa 10 parokya, pati naman sa bulan Sorsogon, naka 200,000 po duman. Pero aram po nindo, na tinapatan iyan kan mga taga digdi po sa parokya. Ang 200,000 na binalo ni Ina pauli niya digdi, tinapatan iyan kan signature campaign kan mga barangay, 8 barangay na sakop ko kan parokya ni Nuestra Señora de Salvacion. From Mayong to Sugot, may 200,000 man po kamong tinao. Kasing matinaon nindo ang 10 parokya. Kaya naugma po ako sa Indo, asin nagpapasalamat. Yugon mo yan sa mga jurugis, 20, 50, nakakayanan taman pala magtipon ng 200,000. Ano po? Kaya pa nindong dugangan iyan. Tamay, pa kita digdi sa granite. Pero, digdi po pagasato, mga Katoliko, di man kitang piriritan. Ang tinataramta, magtao ayon sa kakayanan, asin kaugmahan. Kung maugma ka mo magtao, kung pirang itaon nindong maugmang nindong tinatao, yan ang itaon nindo. Di ka mo magtao na gari napipiritan o kinakamundo nindo. Iyo po, magtao ka mo, sigon sa sindong kakayanan, asin kaugmahan. Iyan ang binibindisyon because God loves a cheerful giver. So, yan po. So, imbitado po kamo sa blessing kaini sa September 8, birthday ni Mama Mary. No, September 8, Sunday iyan. Sunday gayod iyan. So, yan ang target na po. Blessing po kaini. Tapos ang granite flooring plus ini na sa retablo, September 8. Okay? So, kung po, kaya puwan ko lastly, call for volunteers. Dahil dakul kitang project po digdi, asin igwa kitang dakulang okasyon na maabot, ang diocesan fiesta. Bako po yan fiesta sa Huruan. Bako fiesta kan parokya, kundi fiesta kan Albay, probinsya nin Albay. Kaya nangangay po kita nin volunteers. Gadakol po ang pwedeng pagtrabahuhan. Pag-ataman sa mga pilgrims, security, etc., food, registration, asin iba pa. So, kay puwanta po nin volunteers. Para hugas, katagdakulon kayo yan pakakanon, uroal daw, kay puwantang para hugas nin plato. Okay? Kay puwan kuman nin para surat, may ilo-launch po kitang website, asin apps, pero kay puwanta nin content. So, kay puwanta nin para surat, para video, para retrato, tangan ng igwang laog po.
ang mga bagay na ini. Kaya puwantanin mga researcher, dakol maarabot na deboto na minsan once a year sa naminadigdi. Kaya puwantang istorya nindang makuan si istorya ninda. So kaya puwantan ni researcher, interviewer. So dakol po ang pwede tang gibon. So mapaapod na sana po kita nin meeting, pero kaya puwan po nindo magpalista. Tanganing aram mi kung sisay an aapodon, asin tatawan nin gusto nindo o angay sa indong trabaho. So yan po. Pwedeng online, igwa kitang volunteer sa graphics, kaya minsan dahil sinda magdigdi, nakakatabang po sinda. Pwede mag-volunteer ang taga-ibang lugar. Pwede sindang mga solicitor. Ano? So, dakol na paagi po. Asin gabos na ini, para ki mahal na ina. So, salamat po sa indo. Pag-umaw sa mahal na Diyos. Asin pasalamat sa satuyang mahal na ina. Parakpakanta po ang mahal na ina. Katapos po kan misa, aram kong gurutom na po kamo, igwa po dyan napakakan sa may tent. Ayan po. Salamat. Matindog na kita para sa salve. Salve Regina. Nobis pos hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, oro pro nobis sancta Dei genitrix, Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpusit animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficemere retur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessioni ab instantibus malis, et morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Ang kagurangnan mapasindo asin sa imong espiritu sa mga pamibi asin intersesyon ni Santa Mariang Birhen, sa Senyora de Salvacion, bendisyonan kamo ng Diyos asin ang sindong mga namumutan, anama asin anaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Viva! Viva la Virgen! Viva! Okay. Special thanks po para kay Dainty Makaraig para po sa flowers. Thank you po.